Hello, welcome to my channel. This is JSM channel once again. Sathi khan, apni khan ke channel te swagat kuri ase. Aji I'm very pleased to meet our brother Saiwang Konyak. Hi. Tai. Itu bishi important ase, moi la channel te bi moi for beginners khan karne how to upload, how to create YouTube or how to upload itu moi shikabo, tutorial dibo koina thakshole time napai kena thakia homai de. Aji at this very important moment itu de, aji din bishi bhal. Itu sathi Saiwang Konyak ta ahi kena moi logote log kuri dia nimite tai ke bi thanks di ase. To aji let us see how we are, moi tai ke kineka madad di ase koa to, tai channel to khulise. Within a few weeks te tai subscriber bishi hoi kena he is confused, totally confused. Income kineka pabole ase, how to monetize his channel. True. So itu pra moi aji alap madad di ase. Itu pra I cannot upload every now and then, but ki ase ami sab dekhabo na pare details tu, hole bi moi kineka kiba logote, sathi logote moi madad di ase. Come on, let us keep on watching. Please do not skip, okay? Amakhan uthabo para la condition ase. To tai sathi ase, tai tu gana bi bishi likhe, compose bi bishi kurise, kintu koa nishina tai laga lifestyle, tai laga lucky dunia te ki hoise ki jane. Etu tu nijor laga individual ki ulaise ki nolaise koa tu ami bi kobo na paribo, kintu tai hi eneka life tu dukh thaka nimite upgrade kuribo na para hoise. Tai laga music gana bhal bhal ase, hoilebi tai ulabo na para hoise. Kintu aji moi YouTube channel etu te share kuri di ase, apni khane morom kuri kena support kuribi. Ama khane thumbs up ekta ke dibo na parise koile mane life te paisa pra tu manu ke kineka madad dibo na, etu pra at least watch kuri dibi, thumbs up, like kuri dibi, tai laga share kuri dibi, or jidi apni khane morom, etu pra bi bishi morom kuri kena sathi Saiwang karne, tai laga channel naam bi Saiwang Konyak, Saiwang Konyak Naga channel ase. Tate apni khan ekbar YouTube channel te ahi kena saise koile to tai laga life story, tai laga gana, tai laga halchal ki kura ase koa tu enika dikhibo. Tu pura support kuri dibi koina etu bi koi dia ase. Aji tai moi logote ahise, ami tu professional tu nohoi, kintu monetization karne alop moi laga jania etu share kuri ase. Ami tu without training ase, means kon bi training kutu kora nai, kintu ami jania moi nijor bi ami laga link up bhal manu kon bi nai Naga major te bi. Kile mane, I'm not a very professional, professional pra ja nohoi. Moi etu record maintain kuribole karne up down kura time te chuto moto history ki ki likhi kena thaka manu hi ase. Etu pra aji sathi etu aha ase, bi morom ase. To moi jania etu aha time te share kuri dia ase. Tai pra ami karne bi tai kotha ekta duita kobo ko ase. Etu pra apni khan huni dibi koina moi aro bi request kura ase. Hey everyone, thank you for the time. Moi etia sir pra koa nishina moi manu khan kisim kisim kuri kena dikhile bi, kun nohoi. Ami tu eku ke bi moi tu pongchia nai. Manu khan osor te khara kuribole sorom. Aro manu khan pra YouTube channel ki ki khulibi, ki ki khulibi, moi tu upai nai, najana karne de. Na thakise, hoile bi etia moi kiba koina YouTube channel khulu na koina moi video ekta loi na karne ekta duita pathai disile. Apni khan bishi moi ke morom hua karne moi laga